Já, komið sæl. Í þessu myndbandi ætla ég að fara aðeins yfir forlykkjur. Við höfum kynst vællykkjum áður og nú ætlum við að skoða svona seinni típuna af lykkjum í Python sem eru sem forlykkjur. Og við skulum bara vinda okkur strax hérna inn í Visual Studio. Ég ætla að búa hérna til nýja skrá, kalla hana hérna bara for.py. Og það fyrsta sem ég ætla að gera, ég ætla bara sýna ykkur svona þetta hefðbundna útlit á forlykju í Python sem að ég byrja þannig að ég er með for lykilorðið og svo er ég með einhverja breytu sem ég þessu tilviki ég ætla að kalla i og þessi breyta hún á að taka gildi sitt úr því sem heitir range og við skulum búa okkur til range sem er hérna frá einum í skilgreinu sem er range 1,10. Og svo setjum ég hérna tvípunkt í lokin. Munið, það er alltaf tvípunktur hérna eins og í vælsetningu og ifsetningu. Nú, ef við stöldrum hérna aðeins við og áttum okkur á því hvað við erum að gera hérna. Sko, range hér er ákveðið tag í Python sem að er svo kallað collection tag eða getum kallað þetta sub típu. Collection type heitir þetta á ensku, kannski sub tag á íslensku. Og svona collection type er eitthvað sem að forlykkja getur nota til þess að ítra yfir. Á ensku er talað um að to iterate over. Þannig að forlykkja, a for loop can iterate over a collection. Þannig að við segjum þetta aftur, hérna erum við með raunverulega safn eða collection og við ítrum yfir þetta safn. Þannig að þetta i hér fær gildi sitt í sérhverri ítrun úr þessu safni og safni byrjar í einum, svo verður það eða nær frá einum upp í níu atvið. Það nær ekki upp í tíu, þannig að þessi síðasta tala er ekki innifalin í safninu. Þannig að við ítrum, byrjum í einum, svo það þýðir það i verður einn hérna í upphafi, svo verður i tveir, síðan þrýr og svo framvegis alveg upp í níu. Hvernig getum við sannfært okkur um það? Já, við bara prentum út hérna ið í þessari lykkju, vista þetta, keyrið í terminal og þá sjáum við hérna að ég fæ 1, 2, 3, 4 upp í 9. Skulum hérna stækka þetta letur. Ég fekk þetta sérhver print setning, hún prentaði new line á eftir og við höfum talað um þetta áður og það verður kannski gott fyrir okkur að sjáðu þetta ekki svona eitt stak í sérhverri línu, heldur prenta þetta allt út í einni línu, þá getur notað end hérna og haft eitt space. Þetta sáum við þegar vorum að vinna með vællykkjur síðast. Og keyri þetta aftur. Og þá fæ ég þetta svona, sjáðu mig hérna, einu bil á milli talnana. Þannig að þetta er svona þessi þetta hefðbundna útlit eða layout fyrir forsetningu, við erum með einhverja breytu hér sem fær gildi sitt úr einhverju safni eða collection og við ítrum sem sagt yfir þetta safn og ið eða breytan okkar er alltaf að breytast að fá nýtt gildi í sérhverri ítrun í setningunni. Þannig að svona safn er það sem kallast iterable. Iterable í Python sem þýðir þá að það er einhvers konar tag sem hægt er að ítra yfir. Það vill enda svo til að range tagið eða range smiðurinn eins og hann heitir kannski frekar þegar við erum að nota hann svona. Við erum eftir að kynna smiðum setna á henninni. Hann getur tekið fleiri heldur en þessa tvo parametra og þið sjáu það sjálfgefið það að þetta range er með hækkar um 1 í sérhvert sinn, þannig að það er 1, 2, 3 og svo framvegis. En ég gæti sagt hérna, bættu parametir og sem að, ég ætla að hafa hérna 2 og keira þetta hérna aftur, hvað gerist þá? Þá sjáu þið 1, 3, 5, 7, 9. Það er að segja að þetta range það hækkar um 2. Það eru 2 mismunar milli tveggja samlíkjandi staka er tveir en ekki einn. Og sambærilegan hátt getur sagt hérna, já, ég ætla að hafa þrjá hérna á milli í þessu reynsi.
keyri aftur og þá fæ ég 1, 4, 7. Þannig að það er auka parametri hérna í lokin sem er hægt er að hafa til að stýra því hvert bilið á milli talnanna á að vera ef maður vill ekki hafa þetta sjálfgjörtan bil sem er 1. En höfum þetta svona. Hér má velta fyrir sér, betur hvert er sambandið á milli for og vællykju? Það er að segja, ef ég skrifa vællykju, get ég þá örugglega að skrifa forlykju sem að gerir það sama? Og öfugt, ef ég skrifa forlykju, get ég örugglega að skrifa vællykju sem gerir það sama? Og svarið er já, raunverulega allt sem maður getur gert með forlykju getur maður líka gert með væl. Og hvernig myndum við til dæmis skrifa þetta hér sem með vællykju? Já, við myndum segja það að við værum með eitthvað i hér, á meðan það er minn en 10 þá gerum við eitthvað. Og við myndum gefa þessu loop variable eins og það heitir í while-setningu upphaflega gildi 0. Svo myndum við einfallega bara prenta þetta sama út hérna og við vorum að gera í for-lykkjunni og passa bara hér að hækka i-ið um 1. Og ef við keyrum þetta núna, þá fáum við þetta allt í belg og biðu sem að var kannski ekki alveg nógu gott, þannig að spurningin er hvort ég get ekki verið með eina printsetningu hér. Hér var enda spurning, get ég verið með printsetningu sem er algjörlega tóm? Er ekkit inni í svifunum? Já, það get ég gert. Já, hérna sjáum við ein mistök sem ég gerði. Hérna byrjaði ég frá einum upp í 10. Segjum bara að ég hefði viljað byrjað í 0 hérna frekar til að hafa þessar tvær setningar eins. Svona, það sjáðu fyrsta forlykkjan, hún byrjar í 0 og endar í 9, hún endar ekki 10 af því að 10 er ekki með í reynsinu. Og svo prenta ég út eina tóma, eða ég prenta ég út newline, þessi setning hérna númer 4, print með engu, sé til þess að á eftir að þessi nýja prentaðist út sem er gerðist sem loka setningin í forlykkjunni, eða í síðustu ítrunni, þá kom eitt space þar í lokin, en ég vil fá newline og mér tekst það með því að segja bara print með engu í, þá prentast newline sem veldur því að bendillin fyrir næstu línu og þá tekur við þessi print setting hér sem að prentar út stökin í vællykjunni. Þannig að þetta eru sambarilega lykkjur. Við sjáum að forlykjan er svona meira, hvað getum við sagt, kompakt, ég þarf ekki jafn margar forritunarsetningar. Ég er með fjórar forritunarsetningar hér í vællykkjunni meðan ég er með tvær hér í forlykkjunni. Vegna þess að til dæmis það að hækka i-ið hérna er eitthvað sem ég þarf ekki að hafa áhyggjur af. Reynstagið skila mér alltaf því ég er að ítra yfir það, það skila mér alltaf næsta staki. Ég þarf ekki sjálfur að vera að hækka stökin. Þannig að það er ágætt í sko ákveðnum tilvikum þá er svona forlykkjan henturi heldur vællykkjuna því maður þarf raunverulega bara að skrifa minni kóða. Nú ég þarf ekki endilega að ítra yfir reynstag. Það taka bara þessa vællykkju út hérna núna. Sjáuði að ég gæti gert þetta hér. For CH, ég ætla að láta CH standa fyrir karakter, in, einhver strengur, hvað ég var að segja, forritun. Sko það vill svo til að þetta hér er strengjatag í Python eða string, meðan að þetta hér er reynstag sem er ákveðin tegund af collection í Python. En í báðum tilvikum, bæði fyrir collection og fyrir string, fyrir range og fyrir string, þá get ég ítra yfir það og ástæðan svo að hvort tveggja er collection. Bæði range og strengur er collection tag. Þannig að þegar ég skrifa svona lykkju í Python og ég prenta út CH-ið hérna og skulum bara gera það svona. Hvað gerist núna? Jú, einstaki stafir koma hérna, F-ið kemur hérna reyndar í sömu línu og nýjan vegna þess að ég gleymdi að hafa print svona hérna á milli sem prentar út newline. Skulum gera þetta aftur. Nú sjáum við að F-ið byrjar hér. Forritun kemur sérhver stafur hérna.
Nú ef ég vil sjá þetta svona kannski læsilegri máta þá gerir ég bara eins og ég var með áðan, hef eitt space á milli hérna í stað þess að fá new line. Svona. Og þá fæ ég svona 0 upp í 9 hérna og svo einstaka stafi í þessum streng forritun. Þannig sjáu að ég get líka nota svona forleikju til þess að ítra yfir sem þess að streng, ekki bara yfir eitthvað reynstag. Og við hefum reyndar eftir að sjá það í þessu námskeiði seinna meir, að við getum ítra yfir ýmiss konar tög í Python, ekki bara reyns og strengi. Nú, svo má nefna líka að við getum notað breiksetningu í forleikju, alveg eins og við gátum nota breiksetningu í vælleikju. Ég gæti til dæmis sagt hérna if i, úps, ég ætla ekki að hafa svíða hérna, if i saman sem 5, þá ætla ég að breika út sem þýðir hvað, sem þýðir það að ég hætti raunverulega, í fyrsta lega verður þetta ekki prentað út fyrir i saman sem 5 og við munum ekki halda áfram ítruninni, við munum hætta. Sjáum hér, 0 upp í 4 og svo hættir þessi lykkja. Þannig að við getum nota break og við getum líka nota continue. Hvað þýðir það erum við að nota continue hér? Við erum að sjá það. Sjáum við þið, 0, 1, 2, 3, 4, 5 er ekki prentað út, svo kemur 6, 7, 8, 9. Akkur er það? Jú, það er vegna þess að þegar ég er 5, þá keirir við continue. Sem því það að restin af forsetningunni, af setningunum í forlíkjunni, er ekki keyrð, þessi að þessi printsetning er ekki keyrð, og við förum aftur og ítrum yfir næsta stak í reynsunu sem er þá 6. Þannig að 5 kemur aldrei út hérna. Og svo er hægt að vera með L-setningu líka í forlíkju, alveg eins og hægt er var með vællíkju. Það er að segja að þegar að ef að forlykkjan endar á venjulegan hátt. Ef við ekki kannski bara prófa það hérna. Þá getum við sagt hér else print done. Keirum þetta svona. Þá fáum við done hérna í lokin. Þegar að hún er búin að, þegar hún, ef hún endar á eðlilegan hátt, henni texta, okkur texta ítra yfir öll stökin í reyns, þá á lokum prentum við út hérna done. Eitt sem að kemur mjög oft upp í forritum er það að maður þurfi að vera með svokallaðar hreiðraðar setningar. Eða það er það sem á ensku kallast nested statements. Og dæmum nested statement var raunverulega það sem ég gerði hérna áðan. Ég var með if-setningu hér inni sem sagði if i sama sem 5. Og gerði ég eitthvað hér, ég gerði break. Hérna er þessi if-setning, hún er hreiðruð inn í forlíkinu, hún er nested inn í forlíkinu. Ég get líka verið með eina forlíki inn í annari, eða eina vællíki inn í annari forlíki, eða eina forlíki inn í vællíki og svo framvegis. Það er ýmislegt hægt í þessum efnum. Við ættum kannski prófa hérna að já, sýnum dæmi um það, hvernig við getum verið með tvöfalda forlíkju. Svo maður gera þetta svona aðeins einfaldara hérna, við erum með reyns frá 0 upp í 5 og reyns frá 0 upp í 4. Og við skulum prenta út í komma jóð. Og svo lokum, já, eða gerum þetta kannski frekar svona, prenta í, svo end, prentum út jóð. Svona, ég ætla reyndar aðeins að breyta þessu, ég ætla ekki að hafa íð inn í þessari forlíkju. Það hafa ég hérna fyrir utan. Og við skulum jafnframt ekki hafa end hér heldur leifa nýri línu að koma. Hvað í ósköpunum er ég að gera?
Sko, við ítrum hérna, ég fyrsta lega er ég komin hérna með nested forlykju, það er að segja ein forlykja inn í annari forlykju. Þannig að þessi forlykja hérna sem að notar hlaupabreytuna J er inn í forlykjunu sem notar hlaupabreytuna E. Í ytri lykjunni þá erum við með for I in range 0 til 5, það er að segja raunverulega frá 0 upp í 4. Og ég ætla að í sérhverri ítun ætla ég að prenta i-ið hérna. Þannig að i-ið er upphaflega 0, svo verður 1, svo verður 2 og svo framvegis. En fyrir sérhvert i þá er ég með aðra forlykju sem hleypur frá 0 upp í 3 og prentar j-ið. Þannig að upphaflega í fyrsta skipti er j 0, svo verður 1 og svo 2. Ef við prófum að keyra þetta. Já, hvað vantaði hérna? Nú fikk ég syntax error vegna sem ég vantar hérna. Tvípunkt. Og aðeins að stækka þetta upp hérna. Sko, hérna fekk ég fyrst 0. Síðan, þegar ég prenta jóðið, þá prentast hérna 0 fyrir fyrsta jóðið, 1 fyrir annað jóðið og 2 fyrir þriðja jóðið. Þá er þessi forlykja búin og þá er farið aftur upp hinga og er orðið 1 og þá prentast út 1 hérna, sjáðu, það er þessi ás hér. Þannig að þetta kemur nú ekki alveg nógu vel út hjá mér vegna þess að ég hefði þurft að vera með eina nýja línu þegar þessi forlykja hérna var búin. Þannig að hvað gerist ef við setjum bara eina nýja línu hér þegar að seinni forlykjan er búin, þá prentum við út newline karakter, keirum þetta aftur. Svona, þetta er betra. 0 prentast út vegna þess að í fyrsta skipti er i 0. Þegar að 0 er búið að prenta út, þá er það seinni forlykjan sem er ítrar frá 0 upp í 2 og þá skrifast út 0 leið 2 vegna þess að við erum með print hérna jóð og jóð hleypur frá 0 upp í 2. Þegar þessi forlykja í innri forlykja búin, þá prenta ég newline sem veldur því að bendillin fyrir næstu línu og þá fyrir upp aftur hingað. I er orðið 1, við prentum út 1, en prentum svo og förum svo aftur í gegnum þessa lykju frá 0 upp í 3 og þá fáum við 0 upp í 2 og þá skrifast út 0 upp í 2. Þá er innri lykjan búin, förum aftur í ytri lykjuna, þá er I orðið 2, það prentast út hér og svo framvegis. Þannig sjáum við I fer alveg frá 0 upp í 4, hérna síðast er I orðið 4 sem er þetta print I. Og svo er það skrifast út 0 leið 2 fyrir innri lykkjuna segja. Þannig að þetta er dæmi svo kallaða tvöfalda forlykju eða nested forloops.